Norok chini bukhukjak Elizabeth kolonyo muitu tongbai khunabula kebo pogoi thenge khunabula ang hanya hai chini bukhukjak Elizabeth koloni te kaisa koktoma tubui pheke norok to jotono saimana chini bukhukjak Elizabeth koloi asamni khoroksa chwla himanchu das bai kajangmani pore bono chin tiprajwk lukurok belano chajagya wngmani tai bo kajangmani jorao bono hamerok tai trulo khalaimani mangpili to norok nugui mangbai khana hingkai norok tabuk mangsu tongkhana ang bukhukjak Elizabeth koloni tamo mangpili ba tamo koktoma tubui pheke hinui norok video ni screen o kaisa mangpili nugui mankhana kaisa cherai bwsa naithok cute khaiui tabuk social media platform Facebook rogo o cherai bwsa no chini bukhukjak Elizabeth koloni cherai bwsa hinui tabuk viral wngui tongo norok nugui mankhana video ni screen o je swijak tongmani chini bai Elizabeth das ni bwsa phu tuda naithok jak norok hinui norok kaisa mangpili sijak nukhana hingkai o mangpili kasi phaimani pore hingkai chwngnong no kaisa kubui kok sana uchungo o mangpili no chwng kubui da tai erangda chwng jajai khaya ba social media o viral wngtongma se nongni mangpili o nongni bwskango tubugui phaio hingkai norok o mangpili jodi no kubui da erangda saimangkha kai norok kisa comment khai sadi hingkai te kaisa kok norok no sana uchungo je norok o mangpili nungmani pore ba o mangpili kubui no chini bukhukjak Elizabeth koloni cherai wngui tongkha kai norok o cherai bwsano kuno hamya comment rok ba hamya rok ta sadi omo chini phajingtui norok thani request kaisa cherai bwsani kaisa kwthar cherai bwsano hamya sanani amoni kuno kokgya hingkai norok kubui saimangkha kabo kisa comment khai sadi tai kubui no mo chini bukhukjak Elizabeth koloni cherai wngtongkha kai norok no naithokjaka kisa comment khai sadi tamni bagui si naithokya wngna ba chini tipra bwsa bumaso already chebo onek bwrwi kaham bwsa ba tebak bwrwi kaham nangnai bwle na hingkai video no chajakhe norok ani like subscribe share khadi tai video no hap obosai khadi motui hai tebo katal video rok manani bagui।